taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al farqu bainal muslim wal kuffar tarkus shalah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kaflul yatim lahu wa li ghairih, wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa aqimis shalah wa ta'iz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul khabisah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kudrah dan iradahnya Allah, akhirnya nibak malam nyoe geutanyoe bisa bersilaturahmi, berbagi cerita, berbagi rasa, berbagi kehidupan yang nyata dengan makhluk yang neutitip oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe. Artinya, hablum minallah wa hablum minan nas, antara geutanyoe dengan ureuëng nyang laén, antara pribadi geutanyoe dengan ureuëng nyang neuyue tueng até lé Allah, supaya ngat teunang jiwa geutanyoe bak tamita ridha Allah. Yakni Allah mempertemukan geutanyoe dengan Aneuëk-aneuëk nyang dicintai oleh Rasulullah dan awak nyoe mandum merupakan titipan Allah ataupun amanah agama. Semoga nyang geutanyoe peubuet bak malam nyoe menjadi awal mula hingga dengan geutanyoe bisa tameuseutia dengan nyang hak neuyue meuseutia oleh Allah. Malam nyoe adalah awal permulaan untuk bisa geutanyoe tanamkan rasa tanggung jawab dalam hati geutanyoe masing-masing, supaya lé geutanyoe singoh bak uroe kiamat bisa memberi jawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat Allah neulayangkan pertanyaan kepada insan yang pernah hadir ke dunia, bagaimana engkau menyayangi, memberikan perhatian terhadap anak yatim dan fakir miskin di saat gata mantong na dalam dunia. Andai kata meuninggai geutanyoe malam nyoe tawoe bak Allah, watée neuseu'ue geutanyoe lé malaikat Mungkar wa Nangkir di dalam alam barzakh, paling tidak malam nyoe tanyoe na jawaban beuôk. Semoga kesalahan geutanyoe nyang ka-ka u likot jeuetlah sebagai nilai tukar, jeuetlah sebagai kafarat bagi apa yang telah kita lakukan bak masa-masa yang lalu, yakni lé geutanyoe tidak mau tahu dengan urusan aneuëk geutanyoe nyang ban taberikan santunan tanyoe. Neuk, hai, hai, nyang duek bak deungon kan keunoe taduek hai, nyoe blah noe duek. Ha, bék inan ikeue hai, sayang mak tanyoe. Ha, geubeudôh mak tanyoe tu gak duek keunan sapat ngon awak droe keuh, hana pat ka duek droe keuh. Ha, keunoe hai, keunoe duek keunoe, keunoe. Hana peue-peue duek keunoe. Nyoe meunyo taduek keunoe, nyoe na kueh dak treuk, geubi ie, geubi kueh. Meunyo inan hana geujok enteuk. Ha, keunoe duek hai, hai, keunoe, keunoe, keunoe. Ha. Ha, nyoe that treuk péng-péng tabi, meunyo duek keunoe péng-péng tabi. Ha, keunoe, keunoe. Ha, lagée awak payah demam kah. Ha, ék ju keunoe watée beuglah-glah. Ha, nyang bajée kuneng hai, bék meuintu-intu inan na mo hai meukumat keu inan teuh. Hai. Kaya keunoe mo. Ha. Nyang pat waboh treuk. Hai. Eh, hana pat dong, keunoe, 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 keunoe. Ha, nyoe inoe duek. Ha, nyoe inoe duek. Meunyoe duek tong lôn kubi péng that treuk, duek ju. Ha. Pi bék ka meucukéh-cukéh beuh. Ha, bék mayang-mayang. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abu Raja Imum Syik beserta segenap para panitia dan segenap para remaja masjid nyang ka neuadakan acara nyang lagée nyoe macam. Semoga na manfaat bagi geutanyoe dan kepada ureuëng nyang laén. Nyang ulôn tuan hormati lagi ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na dalam kawasan nyoe, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian dan pimpinan majelis taklim, gurée-gurée TPA yang masih bersedia mengajari umat Nabi Muhammad supaya trang mata hati untuk pike keu agama. Nyang ulôn tuan hormati Teungku Imum Mukim, Teungku Keuchik bandum gampông yang berlindung di bawah kemukiman kemasjidan yang mulia nyoe, mandum Teungku Imum gampông, mandum ureuëng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan, serta semua para pemuda dari tiap-tiap gampông nyang ka neutem dong sebagai panitia supaya lancar acara geutanyoe nibak malam nyoe. Selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat, para jamaah mak dan ayah nyang ka berhadir, baik dalam masjid ataupun di pekarangan masjid. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe rôh dalam nilai kehadiran untuk menerima wasiat Rasulillah. Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai mak dan ayah, keunoe bak teumpat nyoe, dalam masjid nyoe. Nyang neuduek dalam masjid bèk tuwoe neuniet iktikaf. Nyang na di luwa masjid, maka niatkan secara ikhlas, jak lôn malam nyoe keunoe hanya semata-mata untuk tajak tueng, tajak teurimong di ateueh amanah Nabi Muhammad nyang ka neukeubah keupada geutanyoe umat. Semoga geutanyoe bisa seulamat nyang mau menjalankan wasiat, baik di dunia dan di akhirat. Terima kasih yang tak terhingga dan saleuem kemuliaan kepada mandum mak aneuk yatim, kepada mandum kaum fakir miskin, dan kepada bandum aneuk-aneuk yatim dan piatu nyang ka bersedia hadir nibak malam nyoe. Kehadiran aneuk miet nyoe keunoe, kehadiran fakir miskin bak teumpat nyoe, insya Allah akan mendatangkan berkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beurangkasoe geutanyoe mantong nyang jak keunoe malam nyoe, teumasok lôn pribadi, lôn jak karena neupeugah na santunan. Andai kata hana neupeugah teuntang beurita na santunan, jai that alasan bak lôn untuk hanjeuet lôn teubiet, leubeh-leubeh memang tiek han sép watée teuh. Paki aneuk miet nyoe i dayah nyang ka trok u dayah sidroe dua, baik nyang mantong ma, baik nyang mantong ayah, baik nyang hana lé mak, hana lé ayah. Óh watée hana teuh i dayah, teuntée saja udeb sabe-sabe aneuk miet i lé ureuëng nyoe abia na santunan seala kadar kepada aneuk miet nyoe. Inan di gampông, di masjid, ureuëng nyoe berharap meunyoe na watée neupakat peuramé. Lôn peugah kon karena na peue-peue laén, tetapi sebagaimana janji pribadi lôn, lôn jak pat nyang na. Mangkon neujak bak kamoe abia, ngon karena awak nyoe keuh meureumpok tanyoe malam nyoe inoe. Lôn peuseulangki pertemuan nyoe dengan aneuk yatim piatu ataupun dengan fakir miskin. Pakon ék meunan? Karena meunyoe neutanyong pakon ék meunan, treb that ka mak lôn, lôn jak-jak. Dan bahkan malam nyoe cit lôn deungoe bak ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bunoe watée duek-duek bak rumoh watée meukhanduri. Neutanyong lé ureuëng nyoe, na teuingat neumantong abia, bahkan neutanyong lé gurée nyang protokol bunoe na abia teuingat mantong jameun watée neujak keunoe. Pajan lôn jak? Man ka treb bacut. Jameun na Abi Razali, lôn tanyong lôn teuh Abi Razali. Dudoe neupeugah ka almarhum. Lôn bayang-bayang, hana lôn tuoh bayang. Mungkin ureuëng nyang leubeh awai that bak lôn, walaupun gobnyan jameun, Allahummaghfir lahu, na tinggai di Samalanga ataupun di Mudi. Watée lôn jak watée nyan geupeugah, mantong na beliau. Lôn ingat-ingat, hana lôn tuoh bayang wajah. Dudoe kana ureuëng teumanyong, pajan lé, na teuingat neupajan ka meuninggai Abi, padum thon ka. Neumeungieng-ngieng lé ureuëng nyoe thang daerah 12 thon geupeugah. Nyoe meunan. Ureuëng nyoe pih pat ingat lom ureuëng ka meuninggai kah? Nyang keu meunan nyang ka meuninggai deh. Peue meugob ma teuh padum uroe ka meuninggai han teuingat teuh. Ma droe teuh. Nyan keu meunan dalam donya nyoe. Nyang lôn peugah, 12 thon nyang ka u likot thang. Dudoe neubayang, neupeuingat lom, neubrat lom neupeuingat. Ilôn hana teuingat lôn lé, trok bak tingkat neuceurita, watée nyan Nabi Yam nyang hana salah kamoe ngieng neujak ngon keundaraan Escudo. Moto nyan ureuëng nyoe tinggai inan ni. Hana kutupat lé hôi ka. Meunyoe hana salah lôn antara 2008 ataupun 2009. Nyan watée nyan, berarti ka lheueh lôn jak jameun keunoe. Ka lheueh lôn jak jameun keunoe, teuma acara watée nyan aléh bak meulasah, aléh pat. Meunyoe bak teumpat ka lheueh lôn jak sigoe, nyan sama dengan Putariwang teuma bak thot. Man bak watée nyan Nabi Yahya pakon hana neupeugét acara santunan lagée nyoe. Gohlom teubaca lôn deungon masalah nyang lagée masalah nyang takalon lawét-lawét nyoe. Lôn paksakan tuboh leubeh kureueng ka 7 thon, leubeh na kureueng hana. Nyang brat that lôn paksa dalam masa 4 thon nyoe, uroe-uroe malam, lôn jak seutôt awak nyoe. Dan lôn bak malam nyoe beuterima kasih banyak keupada mandum teungku keuchik, keupada mandum teungku imum, keupada mandum tuha peuet tuha lapan, keupada mandum tokoh-tokoh pemuda, keutua pemuda dan masyarakat nyang ka neupeusapat awak nyoe malam nyoe neumé keunoe masjid. Teutapi nyoe gohlom habéh tapeuteubiet, nyang tacok lé geutanyoe hanya beulasan orang. Lôn bileueng beutanyoe sikureueng blaih droe, teumasok aneuëk geutanyoe nyang gohlom jeuet neujak, adék geutanyoe nyang cacat nyang duek i likot tanyoe. Sikureueng blaih droe. Mungken na nyang halangan trok hana jeuet neujak, tapi insya Allah akan geuintat jatah geuhnyan lé panitia rumoh teuh. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum. Malam nyoe tanyoe judul jih pengajian. Cuman pengajian geutanyoe malam nyoe bak lôn hana neujok judul. Na lôn tanyong bunoe silapeh, peue teuma judul pengajian tanyoe malam nyoe. Bah peue geutanyoe tabeuet malam nyoe. Sabab meunyoe beuet na rata sagoe, meunyoe beuet na rata teumpat, ramé ureuëng jak ngon dit, nyan han ék tabaca lé geutanyoe. Tapi nyang jeulaih mandum gampông, mandum daerah na beuet bak geutanyoe bagi nyang tem-tem jak. Nyang jeulaih mandum desa na pengajian majelis taklim, leubeh-leubeh ngon masa-masa lawét nyoe. Nyang menjadi persoalan, watée takalon lawét nyoe beuet na rata sagoe, teutapi bagi ureuëng nyang jak beuet seundiri lagée-lagée hi gohlom na teguran bagi jiwa teuh. Tajak na, teutapi tanyoe akhlak teuh gohlom beurubah. Tajak beuet tatem, peue laén pih mantong tapeubuet. Tajak bak majelis taklim tatem, bahkan meunyoe na arisan-arisan gampông, na doa bersama antara sesama masyarakat, baik samadiyah, yasinan dan acara-acara keagamaan nyang laén, tanyoe mau hadir dalam acara nyan. Nyang menjadi persoalan kehidupan geutanyoe lagée-lagée hi gohlom tersentuh, tanyoe gohlom terdidik deungon iéleumé nyang geutanyoe mita. Nyoe masalah rayeuk. Nauzubillah min dzalik, bék roh geutanyoe dalam kategori nyang ka lheueh neubri thée, ka lheueh tabaca, ka lheueh tadeungoe dalam kitab-kitab nyang neubaca lé gurée-gurée geutanyoe beudasarkan hadis, beudasarkan ayat, beudasarkan ijma para ulama dan juga haba keuneubah para ulama. Tanda-tanda manusia bahagia na dalam dunia nyoe dan tanda ureuëng nyang ceulaka juga na dalam dunia. Cuman lé geutanyoe nyang teuh teumasok nyoe mantong misteri. Mantong gohlom taturi geutanyoe beurada dalam keulompok nyang mana. Kareuna nyoe teungoh tapeugah masalah ureuëng jak beuet, geutanyoe hana beurbicara keu ureuëng ilée nyang gohlom geujak beuet. Andai kata tapeugah siat treuk, meunyoe seb watée insya Allah Teutapi nyoe taci peugah ilée keu geutanyoe nyang ka tajak-jak beuet, teumasok geutanyoe nibak malam nyoe. Dalam kitab, meutuléh dalam kitab Muraqi Ubudiyah, dan na juga dalam kitab-kitab tasawuf nyang laén, teumasok na dalam kitab, nyang pat nyoe kitab cék nyoe, tangieng sagai cék tapi rayeuk. Kitab Imam Al-Ghazali dan kitab Hikam, ataupun kitab yang sering terbaca dalam majelis-majelis masyarakat. Meunyoe tabaca mandum mungkin treb that. Meunyoe tacok sikrek matan nyang na dalam kitab Muraqi Ubudiyah, seumoga ngon tapeugah nyoe jeuet keu peulajaran keu lôn, jeuet keu peulajaran keupada mak dan ayah banmandum. Dalam kitab nyan meutuléh haba daripada Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Muraqi Ubudiyah, "Man yazdadul ilma wa lam yazdadu taqwa." "Man yazdadul ilma wa lam yazdadu taqwa, fahuwa halik." Siapa saja yang bertambah ilmunya, tetapi tidak bertambah baik amal, takwa, iman, dan perilaku tanyoe sehari-hari, maka ureuëng nyang meutamah iéleumé tapi han meutamah toe deungon Allah, meutamah iéleumé tapi hana meutamah dekat geutanyoe deungon Allah, meutamah iéleumé geukheun nyan nikmat. Karena nikmat nyang terbaik, roh geutanyoe ureuëng peuseutôt iéleumé agama, nyan nikmat terindah nyang neujok lé Allah. Setelah ada iman, setelah ada Islam, untuk mempertahankan iman dan Islam, mau tidak mau geutanyoe harus selalu belajar ilmu agama. Karena perintah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Ittaqullah." Meunyoe gata beriman, beuyo gata keu Lôn, neupeugah lé Allah. "Haqqa tuqatih," bék yo keu kareuna peue laén, tapi yo kareuna memang gata teumakot keu Lôn, teumakot keupada peuraturan Lôn, dikarenakan gata beutôi dalam iman. Selanjutnya Allah Ta'ala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai ureuëng nyang beriman, Lôn peuingat gata, hai hamba meutuwah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata keucuali maté gata beudalam Islam. Timbul pertanyaan, nyoe malam nyoe na watée meu-15 minét ataupun 20 minét sigohlom tapiôh, tabi hak keupada hadirin, meunyoe na pertanyaan, neutuléh bak keureutah, geuintat lé panitia tanyan, óh lheueh nyan keureutah nyan neumé keunoe. Teukeudi meunyoe jeuet tajaweueb, insya Allah tajaweueb. Meunyoe han jeuet tajaweueb, akan tabri, akan geubri jawaban lé gurée gundreuk. Baik kaum mak, kaum ayah, meunyoe neuneuk teumanyong, maka silahkan neutuléh bak keureutah, hana tabi mic saboh sapo, takot treb that bak taintat-intat mic pih nyoe. Jadi na pertanyaan, maka pertanyaan nyan neutuléh bak keureutah, neupeuduek keunoe, lôn kalon neutreuk, tabaca pertanyaan nyan, tameudoa bak Allah beuna jawaban. Dan andai kata hana neuteumanyong, neuteumanyong langsong meuseu bak media nyoe jeuet cit. Nyang neuikuti acara na media sajan na pih, eunteuk lé pengurus ataupun admin akan geubaca pertanyaan nyan dan insya Allah tameudoa bak Allah Taala beuneubri peumahaman geutanyoe, beubeureukat ileumé geutanyoe óh watée tareumpok jawaban. Ka, pertanyaan yang pertama. Ék maté teuma geutanyoe dalam Islam? Nyoe peutanyaan rayeuk. Nyang neuklik lé para ulama, nyang neutakuti lé ureuëng-ureuëng awai, sampai-sampai trok bak tingkat geumeudoa, "Allahumma ahyina alal iman, wa amitna alal Islam, wahsyurna ma'al iman, wahsyurna ma'al muslimin." Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, ya Allah, neupeuudeb di ateueh Islam. Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, neupeuudeb di ateueh geunaréh iman. Meunyoe ka maté lôn, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh iman. Dan, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh agama nyang neuboh nan agama Islam. Teungoh bak uroe kiamat, ya Allah, neupeuroh lôn ureuëng nyang bangkét daripada kuburan, bangkét deungon iman. Dan, ya Allah, neusayang keu lôn, neupeusapat lôn dalam kawan ureuëng nyang Islam. Nyan doa nyan, doa nyang neumeudoa lé para nabi-nabi, dan doa nyan nyang ka lheueh neupeuturi lé Nabi keu mandum para sahabat. Teumasok nyan doa nyan geuyue meulakée bak geutanyoe. Sabab, beurangkapeue mantong hebat tanyoe uroe nyoe dalam donya, hana yum keuhebatan nyan meunyoe Islam hana beujalan dalam udeb geutanyoe. Taduek dalam nanggroe Islam, lahé tanyoe daripada mak dan ayah nyang Islam, dan lé geutanyoe sampai deungon malam nyoe mantong tapeugah droe Islam, seudangkan keujadian dalam keuhidupan geutanyoe gohlom meuri pih meubacut geutanyoe nyoe ureuëng Islam, baik seucara lisan teuh, baik keuhidupan teuh, muamalah teuh. Arti muamalah keuhidupan geutanyoe, baik bak mita péng, bak mita beulanja, bak mita raseuki, bak tameuudeb deungon teutangga, dan bak tapeutimang saudara, dan lain sebagainya sesama Islam. Gohlom deuh teungku geutanyoe ureuëng Islam lagée geupeugah lé Nabi Muhammad. Tanyoe umat-umat Nabi Muhammad, teutapi atoran nyang geupeugah lé Rasulullah sampai deungon malam nyoe geutanyoe gohlom bisa tajalankan, seudangkan umu tanyoe ka 50 thon, umu tanyoe ka 55 thon, umu tanyoe ka di ateueh 40 thon. Apalagi nyang mesti kita pertahankan, peue atra nyang that brat takarat uroe nyoe, sehingga lé geutanyoe hana tareumpok peutimang tugas nyang ka lheueh neujok lé Allah. Nyoe peutanyaan rayeuk. Kiban makna tanyoe Islam tapi hana hi dalam Islam? Seumahyang hana, dawa rata sagoe, tameupake ngon syarat, bahkan trok bak tingkat tameudawa saboh ma saboh yah teuh. Hana lé peurdamaian, ka tameugaréh-garéh urusan dunia, dan bahkan na nyang beurani berbicara sampai ngon uroe kiamat geutanyoe hana lé tameusyedara. Peue ka nyan lé geutanyoe? Jén pane, iblih pane, taeut pane, nyang ka dijak peupake geutanyoe deungon syedara ma teuh, nyang saboh mak saboh yah, nyang udeb geutanyoe memang hana bisa hidup sendiri, dikarenakan kita membutuhkan pertolongan orang lain dalam dunia nyoe. Nyoe neucisimak ilée siat treuk tareumpok peue atra nyang taneuk peugah nyoe. Nyoe lôn ci intat ilée bacut-bacut. Taintat persoalan, taci kalon kehidupan, taci peugét perbandingan dari uroe nyang ka u likot hingga deungon malam nyoe, dari thon u likot sampai ka meugantoe deungon thon barô kali nyoe. Ék maté geutanyoe dalam Islam. Ma meunyoe hana maté dalam Islam bagi, teukeudi meunyoe hana maté dalam Islam, ka teuntée geutanyoe maté di luwa iman. Untuk ngat seulamat Islam, peureulée ilée tapeuseulamat iman. Untuk ngat seulamat iman, meusti geutanyoe laksanakan peurintah nyang na dalam Islam. Untuk ngat na tanyan bandua, iman beuteujaga, Islam beu-ék takeurija, nyan lé geutanyoe hanjeuet han dalam kategori keuhidupan keuluwarga. Ma, yah, aneuk, peurumoh, ateueh nama ureuëng nyang na lam rumoh tanyoe, hanjeuet na meusidroe ureuëng, hanjeuet na anggota keuluwarga nyang tatanggong jaweueb 100% lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang leupas daripada iéleumé agama. Teukeudi meunyoe na lam rumoh tanyoe, Ureuëng khianat agama Allah. Teukeudi tapeulihara lé geutanyoe, tameuudeb lam saboh rumoh, iyueb bubông rumoh nyan, dalam tanggong jaweueb geutanyoe ma, dalam tanggong jaweueb geutanyoe yah, na keuluwarga, na darah geutanyoe nyang ka diböh iéleumé agama, han lé jimeuseutia deungon iéleumé agama, beurarti geutanyoe ka takeubah musoh dalam keuhidupan keuluwarga tanyoe. Apapun nyang tanyoe lakukan teutap han beureukat, syedara meutuwah. Pakon? Al-jahlu aduwwullah. Ureuëng jahé, manusia hamba Allah nyang jahé deungon iéleumé agama, nyan manusia nyan adalah musoh Allah. Meunyoe Allah ka neuanggab musoh, beurarti keuluwarga tanyoe santeut ngon Iblih. Iblih nyan musoh Allah. Kiban cara geutanyoe ureuëng nyang tinggai dalam rumoh tangga, keupingin bahagia donya dan akhirat, padahai geutanyoe uroe ngon malam tapeusapat masalah nyang jeuet keu beungéh Allah. Nyoe neupahami bacut-bacut, bék na peubeungéh droeneuh keu lôn. Lôn hana kulakée jak u gampông nyoe, nyoe jak. Meuntreuk dawa-dawa teuh. Lôn hana kukheun keu droe, teungoh kukheun keu droe ku nyoe. Teungoh lôn peugah keu droe lôn. Andai kata ureuëng droe na salah, lôn juga leubeh salah bak droe. Pakon roh droe-droe neumabia, kamoe nyang salah, pakon droe neusalah? Salah lôn. Peue salah? Pakon hana lôn sampaikan lagée nyang geuyue sampaikan meunurot keuadaan nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Karena udeb lam donya nyoe adalah tugas bersama menjaga agama. Tanyoe mandum ka lheueh tamarit, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Ya Allah, lôn ridha deungon Droeneuh. "Raditu billahi rabba." Aku ridha, aku terima dengan lapang dada yang bahwa tiada Tuhan yang aku puja hanya Allah. Tuhan geutanyoe Allah, artinya nyang tanyoe seumbah uroe dan malam. Peue treuk makna nyang geutanyoe seumbah? Apapun yang diperintahkan oleh Allah, apapun yang dilarang oleh Allah, meunyoe nyan pasti neuyue neularang lé Allah, adak beurangkaban geutanyoe akan berusaha menjalankan sesuai dengan perintah. Wa bil islami dina. Ya Allah, lôn meujanji, ya Allah, wa bil Islam, agama lôn, ya Allah, agama Islam. Ridha lôn, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah, ka neupeulahé lôn dalam agama Islam. Alhamdulillah. Meunyoe tanyoe tapeugah, "Wa bil islami dina," Islam adalah agamaku, kenapa dengan sampai dengan hari ini mantong na keuluwarga tanyoe nyang gohlom iteurimong Islam? Kiban na hana iteurimong Islam? Seumbahyang that han, mupat uroe-uroe malam. Udeb geutanyoe dalam memfitnah ureuëng laén. Aneuëk yatim dalam lingkaran udeb tanyoe tatiek-tiek beuh. Padahai geutanyoe lam buleuen puasa sibuleuen peunoh tadeungoe ayat. Ayat nyang geupeugah nyan ayat nyang na dalam Al-Qur'an, roh tanyoe ureuëng simak. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Baru malam nyoe watée kutasanton kadang. Sedangkan awak nyoe peureulée gaséh sayang. Aneuëk yatim hana peureulée péng. Teumasok lagée sinyak bunoe nyang manyak, jikon péng peureulée. Tajak jok ija krong malam nyoe keu awak nyoe, keupeue ija krong geutanyoe. Ka teuntée ipakée ija krong nyan. Teutapi malam nyoe tanyoe hana tateungoh peugét. Seucara laén kiban cara awak nyoe beubahgia di. Diteurimong hadiah bak geutanyoe. Tapi ingat beuh, aneuëk yatim kon péng peureulée. Lôn ureuëng meu'en-meu'en ngon aneuëk yatim. Lôn ureuëng meu'en-meu'en ngon aneuëk mutui. Ka 7 thon lôn meuduek deungon aneuëk nyan, dan jareueng lôn meuduek-duek deungon ureuëng laén. Jareueng lôn meuduek-duek ngon ureuëng laén, nyang lôn meuduek-duek uroe nyoe deungon awak nyoe i dayah. Lôn simak peusoalan udeb. Lôn ci timang-timang, lôn bandeng-bandeng. Peue treuk nyang seubeunarnya nyang dirasakan lé awak nyan? Rupanya mereka sangat kepingin untuk bahagia sebagaimana bahagia ureuëng laén. Watée dikalon aneuëk miet na ma na ayah, 5 minét nyoe geutingkue lé ma, 5 minét ukeue geutingkue lé ayah. Watée jak bak jalan geumat jaroe siblah lé ma, bak jaroe siblah treuk geumat lé ayah. Nyan nyang dikalon lé aneuk yatim dan persoalan-persoalan nyang laén. Geubeudôh yah aneuk miet geumé aneuk geu keudè, geucok aneuk geupeuduek ikeue, mak jih geuduek di likot. Alangkah bahagianya nyan perasaan aneuk yatim. Walaupun nyang kubé buet kon nyan Teungku nyang teujadi. Kiban cara taimbangi keuhidupan awak nyoe. Meunyoe seumpat awak nyoe diklik, mak aneuk yatim susah, gara-gara masalah nyang na bak aneuk hana geutanyoe seuleusaikan, keutahui dan yakinilah, antum, antum dan geutanyoe mandum ureuëng khianat agama. Bék peugah-peugah droe bela agama. Peugah tanyoe droe ureuëng Islam, uroe malam tapeugét peungkhianatan hana pernah sadar geutanyoe dan han taakui salah deungon Allah Taala. Nyoe keuh nyoe bala nyang tanyoe rasa. Meurdehka nanggroe 77 thon, euntak ngon malam nyoe mantong na ureuëng deuk. Meurdehka peue teuma nyan? Meurdehka peue? Peue teuma nyang meurdehka? Na neutu'oh ilée meurdehka biet-biet. Kiban ilée meurdehka? Meurdehka nyan kan gara-gara hana musoh udeb. Meurdehka kan gara-gara tanyoe udeb ipake lé kafé kon. Hakikat kemerdekaan yang sebenarnya, nyang geukheun hurrun haqqun indama. Kiban nyang geukheun merdeka yang hakiki. Ketahui olehmu merdeka yang sebenarnya di saat engkau bisa dalam setiap masa, siang dan malam, semua anggota tubuhmu yang telah diberikan oleh Allah, lahé dan batin, geutanyoe hana lé tapeubuet maksiat kepada Allah. Tuboh tanyoe hana dipeubuet desya, até geutanyoe hana dipeubuet-buet nyang jeuet keu beungéh Allah Taala. Nyan keuh nyan nyang geukheun meurdehka. Sedangkan geutanyoe ét malam nyoe, nyoe lam detik nyoe nyang hana tapeubuet desya seucara lahé lé. Nyoe na nyang meuupat lam kawan. Kadang teungoh neuupat lôn kan. Ha. Nyang keu lam minét nyoe nyang hana tameuupat, nyang bunoe kon sagohlom trok lôn tu meuupat ata sagoe. Neuupat panitia, kibai panitia hana tanggong jaweueb, peuduek tanyoe lam seupôt. Nyang bèk nak peugah hana neukheun na, ka jeuet keudeh geudeungoe lé ureueng ka galah lampu nyang pat. Nan lakèe meu'ah. Gohlom, that treuk neulakèe meu'ah. Na salah geutanyoe. Pajan geutanyoe seulamat daripada salah nyan? Di saat kita mengimbangi kehidupan dengan agama Allah. Maka nyan termasuk persoalan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kalau kita terus-menerus mengkhianati agama Allah, maka bèk tabayang lé geutanyoe akan na kebahagiaan nyang geubri lé Allah Taala. Desya tanyoe. Udeb nyang merdeka di saat kita lepas daripada syaitan laknatillah. Pajan geutanyoe merdeka? Watèe bebas geutanyoe daripada tapeubuet desya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe mantong geutanyoe meudesya ngon gara-gara merdeka, ngon gara-gara teuntram aman lagèe tarasa uroe nyoe, tanyoe mangat bak tapeubuet maksiat, göt bèk merdeka tadi. Asai uroe kiamat tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Keupeue merdeka that dalam donya? Keupeue teunang that udeb lam donya? Keupeue lé geutanyoe udeb aman seujahteura bak bahasa geutanyoe? Teutapi uroe ngon malam geutanyoe hana pernah toe deungon Allah Taala. Nyan teungku tipuan geukheun. Nyoe bèk na nyang beungéh lam kawan. Nyoe teungoh kupeugah agama. Meunyoe droen beungéh na ata kupeugah nyoe, sama deungon droen malam nyoe neumuprang ngon agama Allah Taala. Bèk na bahasa-bahasa bangai. Hai tadeungoe lé, sabab nyang salah mandum teungku salah. Ipeuduek band di Banda Aceh, nyan nyang salah teungku. Sabab teungku rôh lam panitia, teungku bagi keuricih. Ubena ulama salah mandum. Gob nyang peubuet salah, gob nyang peubuet desya. Ulama juga nyang salah. Nyang laén hana salah. Pakon han geutham siat lé ulama? Kon nyan tugaih geuh ulama, tugaih ulama geuh seumeubeuet. Tugaih ulama seumeubeuet, tugaih teungku seumeubeuet. Ureueng jak beuet pih tan, lheueh geupeubeuet hana soe patéh, kon nyoe haba nyang bunoe tapeugah. Ileumèe meutamah, uroe malam na tajak beuet. Bahkan lawét nyoe ka mudah untuk beuet. Na tabeuet seucara langsong lagèe malam nyoe. Lé ureuëng nyang jiôh deungon geutanyoe geubeuet deungon online. Na nyang beuet ngon Facebook, geubuka HP gak seutôt beuet, geuboh pulsa, geuboh pakét, geuduek geudeungoe deungon keuluwarga. Na ureuëng geuék beuet bak TikTok, geupakék halaman media nyan untuk geukeumbangkan iéleumé agama pribadi, geusimak geuteumanyong, geusimak bak HP, nyang peureulée teumanyong geucok geutuléh. Ilôn gurée na peurtanyaan bacut bak lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Neutulông jaweueb siat. Lé ureuëng nyang geuseumeubeuet intang nyan geujaweueb, maka sah mendapatkan ilmu walaupun dengan cara yang hana sama. Neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "May yadridul ilma walam yadridul amal wa taqwa fahuwa halik." Orang yang bertambah ilmunya, tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah iéleumé teuh. Tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah peungalaman dalam agama. Teutapi tawoe jak beuet hana meutamah göt ibadat geutanyoe. Ibadat lagée-lagée thot. Hana keu meutamah göt khusyuk dalam seumayang. Hana keu lé geutanyoe jiôh deungon peurbuatan nyang teularang. Bahkan maken tajak beuet maken brat bangsat geutanyoe kadang, naudzubillah min dzalik. Wa taqwa, jak beuet na, ya keu Allah hana meutamah. Mantong lagée-lagée thot, hana ék-ék glah geutanyoe. Kitab ka lhée boh tamat, kriet mantong lagée-lagée thot. Asai trok ureuëng jak hue céléng teutap siribée nyoe tu. Nyan ban lheueh geubaca ayat mantong, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ureuëng nyang ka maté geulakée udeb lom keunoe donya. Mandum klik lam kubu. Ma tanyoe, yah tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang ka meuninggai. Ikeue nyoe tanyoe klik, mandum klik, hana nyang hana klik. Siapa saja yang pernah setia dengan harta dalam dunia, maka kamu akan menyesal semenyesal-menyesalnya di saat engkau sudah berpindah kepada alam barzakh. Beurangkaban le tameuseudeukah, meunyoe mantong na harta takeubah lam donya, hana jadeh tameuseudeukah kareuna sayang keu harta, hana jadeh tajok keu agama kareuna sayang keu harta. Preh, até ka maté mo lam kubu. Klik mandum. Hana sulet Quran ku. Meunyoe tapeugah lagée nyan keujadian lôn hana kupatéh, berarti droeneuh lawan Quran. Nyang tapeugah droe meuiman peue cit? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, amantu bi malaikatillah, amantu bi kitabillah, amantu bi yaumil qiyamah, amantu bi qadarillah wa qadaillah. Nam boh rukun iman ka tapai dari manyak teuh baroe jih. Lôn meuiman deungon Allah, lôn meuiman deungon Nabi, lôn meuiman ngon malaikat, lôn meuiman deungon Al-Qur'an, lôn meuiman deungon uroe kiamat, lôn meuiman deungon keuputosan Allah. Peue teuma makna iman? Aman geutanyoe dalam dunia nyoe tanpa ada masalah. Kalau memang itu pasti keputusan Allah, meunan aturan dalam iman, meunan geunaréh nyang na bak Allah, kita tidak akan pernah menyalahkan orang lain. Teutapi uroe nyoe kon lagée meunan nyang tameuudeb. Hana göt jalan gampông tanyoe meudaleh keu DPR. Ha, DPR nyang keudi pemilu keu yue toe, yue toe bak mai. Ha. Thawa ma nyan, hai cupo tanyoe. Ma jih cupo tanyoe. Nyang ék beurosah neuk keumuan teuh. Ha, itanyong lé ureuëng, itanyong nikah tho ka piléh. Keu kupiléh cara ma ku. Ka lheueh tapiléh, ka meunang. Dudoe ka hana deuh, ka hana lheueh jalan, ka liek rata sagoe. Ka tampép-pép lom lé geutanyoe. Keu tho tampép-pép keu aneuëk syahra ma teuh. Keulah kupiléh, kupike syahra ma ku ipeugöt jalan. Nyoe keu nyoe meunyoe pemilu nyoe yue top bak mai. Pane mai lom ka meuninggai. Ka hana mungken itop lé arwah. Artinya lé geutanyoe mantong tapeusalah gob. Kenapa kita menyalahkan orang lain? Kenapa kita tidak pernah mengakui salah? Yang sebenarnya susah geutanyoe kon buet gob. Manusia dalam dunia nyoe tanyoe na tabaca ayat kursi uroe-uroe malam. Nyan lheueh seumayang geutanyoe teutap na ayat kursi tiga trok. Taphai tanyoe ata nyan, taamalkan, teutapi asoe daripada ayat nyan hana tadong. Artinya hana tadong muphom. Meunan-meunanlah keujadian dalam udeb tanyoe. Nyang peue ka ujeuen? Ha, toh beurayeuk ujeuen? Ha. Nyan meunyoe ka neuminah u rumoh ujeuen woe. Ha, ngat jeuet tapiôh. Ha, Ureuëng agam nyang na inan yub tenda, neubeudôh droe tamong lam seumeujid jok tenda keu ureuëng inong. Tanyoe nyang na yub tenda nyang agam, tabeudôh tanyoe tatamong dalam masjid, tajok tenda keu ureuëng inong. Karena ureuëng inong kadang na nyang han jeuet, na nyang han jeuet tamong dalam masjid. Meunyoe nyang jeuet neutamong dalam masjid, mak neutamong ju keunoe, na pahala iktikaf beu treuk. Meunyoe neupeugah, beu tabia taduek inoe, taduek inan lam seumeujid, han deuh tangieng ukeue, hana peue-peue jeupo tabalek kurusi inoe keudeh. Ha, tabalek keue keudeh, meunyoe memang rayeuk ujeuen. Ha. Ha, boh ka bék lé dawa. Meunyoe jak woe, jak woe, meunyoe duek, duek. Nyang bék neujak musyawarah inan raya-raya that meusu deuh su keunoe. Ha, meunyoe teukeudi hana jadeh neuwoe, boh neuduek aju. Ha, meunyoe bulut ngon amphon desya teuh bacut treuk, na ujeuen bulut jeuet keu saksi teungoh. Ha, duek aju inan. Ha, ka kuto ija that-that hantom tamah pahala beu treuk. Ha, nyang bék ceng-ceng nyoe watée hana lé ka habéh nyoe. Jeuem poh 10 kureueng 20 minét. Nyoe 10 minét treuk tapeugah ata nyoe, meunyoe na peutanyaan tateurimong, meunyoe hana peutanyaan kamoe meulagée idin. Ma bagaih that neuwoe gob ya. Sehat lôn hana, mak. Neumeudoa mantong beu-ék lôn saba, beu-ék lôn peutimang rasa tuboh. Ha, artinya beugok kai lôn. Ha, meunyoe teukeudi lôn pike meunoe, lôn pike meudeh, hai lé, ha. Hai theun badan teuh. Ha, teungeut hana sapeue hana nyoe, sabab nyoe inoe tateubiet inoe. Teubiet inoe kon woe u Jeunieb, meunyoe woe u Jeunieb ka jeuet lah taistirahat, tawoe u dayah. Nyoe lôn teubiet inoe keu keudeh u timu lom. Ha, karena singoh na acara beu di, óh lheueh nyan malam singoh acara di Langsa. Ha, acara di Langsa di Sirigit. Ha, dari Sirigit, eunteuk mungkin lheueh acara nyan meunyoe ka ék tawoe sehat, baru lôn balek. Ha, na ka jeuet bunoe tayue mulai acara bak awai, bék teulat that lheueh. Ka, woe bak thot, tapeugah ata thot lom. Jadi di saat geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe meuiman, tapeugah droe lé geutanyoe ureuëng Islam, apa yang geutanyoe lakukan? Geutanyoe tapeugah, "Wa bil Islami dina." Ya Allah, Islam agama lôn. Meunyoe beutôi Islam agama geutanyoe, pakon sampoe ngon uroe nyoe tanyoe gohlom bisa taamalkan Islam? Tajak beuet na, amal hana meutamah gét, keu Allah Taala hana meutamah yö. Man pakiban keujadian nyan, Nabi, ya? Meunyoe teukeudi tanyoe tajak beuet, akai teuh hana gét-gét. Hék teuh tajak beuet, tapi tanyoe mantong lagée-lagée thot. Na'udzubillah min dzalik, tameudoa bék. Tameudoa bék sampoe Allah Taala geutôb pintoe meuáh keu geutanyoe. Tapi nyang ka meutuléh lam kitab, "Fa anta halikun." Orang yang bertambah ilmu, ka tatem jak beuet, mi hana tajak beuet, brat lom salah. Nyang bék treuk na keuputosan salah lom. Nah, ikah ka hék ka beuet na gét akai, ka deungoe geupeugah lé Abiya malam nyan, nyan meunyoe teukeudi lheueh tajak beuet hana gét akai nyan, jeuet keu asoe nuraka. Jadi ikah pakiban, ikah hana kujak aju, nyan meunyoe jak awai lom. Ka tajak beuet mantong meumasalah, peue lom hana tajak beuet. Lagée nyang na lam Quran keunan. Bak ayat Al-Maun, bak ayat bunoe. Bak ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ikeue nyan meutuléh, "Fawailul lil musallin." Sesungguhnya ureuëng seumayang tamong dalam nuraka wailun. "Fawailul lil musallin." Ceulakalah ureuëng seumayang. "Alladzina hum fi shalatihim sahun." Kiban hi ureuëng nyang wailun, nyang ceulaka ngon gara-gara seumayang? Neujaweueb, "Alladzina hum fi shalatihim sahun." Adalah ureuëng nyang dalam seumbahyang igat nyan han item khusyuk geuh. Ataupun na makna saboh treuk, makna alladzina hum an shalatihim sahun adalah ureuëng nyang mentakhirkan salat, may yuakhiru salatihi ila akhiri waqtih. May yuakhiri shalah. Alladzina hum fi salatihim sahun. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Nyang neupeugah bak geutanyoe dalam ayat nyan, "Fawailul lil musallin." Celakalah ureuëng nyang seumayang. Pakon ék celaka? Dikarenakan jiôh keujadian geurak tuboh deungon até geutanyoe. Nyan na saboh makna lagée nyan. Artinya, ureuëng hana khusyuk dalam seumayang, ureuëng nyang meurawi pikeran dalam seumayang, nyan salah geuh uroe kiamat singoh. Iseuôt lé awak hana seumayang. Nyan na ka ngieng, nyan hana khusyuk ka hana jeuet keubuet. Berarti meunyoe teukeudi taseumayang hana khusyuk, teungoh uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Man pakriban? Karena idroe ku han item khusyuk, ka hana kuseumayang ju. Taseumbahyang hana khusyuk, taseumbahyang hana teupat watée, nyan meuurusan meunyoe teukeudi hana seb alasan, taseungaja-seungaja taseumbahyang lé geutanyoe hana teupat watée. Ma yu'akhiru salatih ila akhiri waqtih. Ureuëng nyang takhé seumayang hingga iteubiet watée. Seumbahyang luho poh 1, taseumayang geutanyoe 3 ngon 1. Peue alasan? Hana sapeue pih. Taéh-éh keudroe di rumoh. Hana mangat badan teuh. Iazan luho ka, tapi tanyoe han taseumayang luho. Alasan tanyoe teungoh na buet teuh. Alah tapeusigoe, eunteuk sigoe ngon taseumayang asa. Eunteuk 'oh watée trok asa kukada. Seumayang asa poh 4. Tanyoe taseumayang eunteuk sigoe ngon meugreb. Hana tawoe i blang, kareuna teungoh takeumukoh, teungoh taseumula, teungoh macam-macam, gabuek i blang, teungoh musém ujeuen, seumbahyang asa lewat ateueh ateueng. Tanyoe tawoe u rumoh eunteuk, tapeugah takada sigoe ngon meugreb. Tasaja-saja lagée nyan buet, Nabi neukheun, Allah neupeugah, "Alladzina hum an shalatihim sahun." Orang yang sengaja mengeluarkan waktu salat, tasengaja tapeuteubiet seumahyang u luwa watée droe, luho poh 1, tapi tasengaja taseumayang sigoe ngon asa poh 4. Hana alasan, galak droe di tanyoe. Han ék tabeudôh, han ék tawoe tapeugah, teungoh na buet. Nyan uroe kiamat teungku, meunyoe lagée nyan akai teusabe-sabe hana tatobat, nyoe malam nyoe ka tabeuet ka tadeungoe bék lé meunan akai. Peue nyang tapicrok that sehingga han meurumpok seumayang? Hai teungoh na buet ini itu dum, soe raya buet nyan ngon buet nyoe. Hana jadeh bahagia tanyoe dalam donya, gara-gara lé geutanyoe tatiek-tiek boh seumayang. Meunyoe seumbahyang ka tajeuet peulaku meunan-meunan, sama deungon meunyoe peue laén leubeh tajeuet peulaku. Nyan keuh jeuet geupeugah, ngon ureuëng hana seumayang hana geubi musyawarah panyang-panyang that. Ureuëng hana seumayang leubeh brok bak Iblih. Pakon ureuëng seumayang geupeugah leubeh brok bak Iblih, leubeh brok bak Fir'aun, brok ureuëng hana seumayang? Fir'aun hana seumayang kareuna ipeugah droe Tuhan jih. Dajeue. Soe göt ureuëng hana seumayang ngon dajeue? Bacut-bacut taho, tapi até tapareksa göt dajeue bacut. Ngon awak hana seumayang. Nyoe mak deungoe, takupeugah nyoe neupeugah bak aneuëk neuh, neupeugah bak meulintée neuh, neupeugah bak keuluwarga neuh, tapeugah bak droe teuh. Rasulullah dari Meukah neuék u langét. Rasulullah neujak dari Meukah sampai trok u Palestina. Trok u Palestina neujak deungon peurjalanan cukup jiôh, tok geujak cok seumayang. Allah Taala langsong geujok seumayang bak Rasulullah, hana neupeujaroe bak malaikat Jibrail. Tapi tanyoe meunan-meunan ju keudroe teuh. Dajeue kan? Na tom deungoe dajeue, seujarah dajeue? Nyoe kupeugah singkat laju. Dajeue watée ka meurumpok ngon Nabi Isa, nyoe ikeue nyoe geutreun Nabi Isa, meunyoe kiamat ka trok, meunyoe kiamat ka bacut-bacut treuk mata uroe neuteubiet barat, lagée dalam iktikeuet ahli sunnah wal jamaah, dalam iktikeuet ureuëng meutauhid, tauhid ahli sunnah wal jamaah, ataupun tauhid nyang berkembang, nyang ka lheueh geukeumbangkan lé ulama-ulama awai. Kon lagée tauhid nyang ka meulawok-lawok dum hana tanoh-tanoh lé geutanyoe. Meutom tadeungoe that adalah tauhid nyang geupeugah dalam pengajian Tastafi. Nyan Tastafi nyan cuman ringkasan daripada nama. Tastafi, arti jih tasawuf, tauhid, fiqah, ileumèe fardhu ain. Ileumèe nyang meunyangkot deungon ileumèe fardhu ain, ileumèe lhèe macam nyan. Watèe dajeue ka trok u Palestina, awai trok Nabi Isa tamong dalam Masjidil Aqsa, lheueh seumbahyang suboh trok dajeue. Nabi Isa geutreun keunoe u donya 15 minét sigohlom suboh. Neucok lé malaikat Jibrail bak langét keudua, neuintat di ateueh peurintah Allah, neupeutreun paih u masjid Palestina. Neuseumayang suboh Nabi Isa meunyoe dalam kitab, kitab teuh teumasok nyang neupeugah seujarah nyan, nyang neupeugah kisah nyan nyoe lam kitab nyoe. Nyoe lam kitab Tanwirul Qulub. Ha, nyang geuceuritakan agak mendetail siangén masalah soalan keuneuk-keuneuk akhé donya. Watée Nabi Isa ka lheueh seumayang suboh, ka lheueh seumayang, nyang jeuet keu imum watée nyan Imum Mahdi. Karena Imum Mahdi ka neudong imum dalam Masjidil Aqsa ka treb. Watée trok Nabi Isa, karena hana soe nyang tukang poh dajeue, dajeue nyan han talôi ngon ureuëng laén, nyang talôi jih tok ngon Nabi Isa. Sabab Allah Taala ka lheueh geuteuntukan, nyang bisa membunuh Dajjal hanya Isa alaihissalam. Nyang keujeuet dajeue, watée ka bebas jih diteubiet ineuk jak-jak wét-wét lam donya ineuk jak peungeut ureuëng, itanyong bak malaikat Jibril, "Hai Jibril, dubna treb lôn kuwét-wét dalam donya nyoe, ka jak aju ét galak kah, tapi langkah kah akan dihentikan oleh Isa ibna Maryam. Isa akan dipoh gata, hai dajeue, Isa akan dipeumaté kah. Nyang bisa membunuhmu adalah Isa." Itanyong lé dajeue, "Kiban Isa nyan?" Sabab dajeue hana ituri Nabi Isa. "Kiban hi Isa nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa itu adalah orang. Isa itu adalah manusia pertama yang bertemu denganmu, yang menanyakan padamu, adakah engkau telah melakukan salat ataupun belum?" Nyang anggô-anggô dajeue. Berarti, meunyoe kon Isa nyan hana soe tanyong lôn seumayang. Hana. Nyang tanyong bak kah ka lheueh ka seumayang peue gohlom, begitu meurumpok ngon jih, pertanyaan phon, ka lheueh ka seumayang gohlom. Nyan nyang teumanyong nyan bak kah, nyan keuh nyan Isa. Nyang anggô-anggô dajeue. Nyang keujeuet dajeue han itamong lam gampông barang-barang gaho. Ikirém aneuk buah ilée. Ha, ikirém ureuëng ilée. Ha, nyoe keunoe trok itu nyoe. Ha, mandum hana donya nyang keu jih. Ubena ilée raya dajeue, dajeue nyan hana raya-raya that. Man geupeugah lam seujarah geupeugah dajeue nyan watée itreun lam laôt, ie laôt ék teumét jih. Buet dajeue nyan tika langét manyang. Meunyoe tika langét manyang, kiban ipeugah haba ngon ureuëng. Ngon leubeuk pih peugah miet meunoe ipeugah haba jih. Jeungeuk keudeh u yup. Nyan kinayah, karena bak dajeue nyan na keukuatan super nyang geujok lé Allah. Pakon geubantu dajeue lé Allah Taala, nyan cobaan, hana hak teumanyong. Hana hak teumanyong lé geutanyoe, karena lam iman bunoe, rukon iman nyang keunam geutanyoe tapeucaya di ateueh keuputusan Allah. Apapun nyang geujok lé Allah, nyan ata Allah. Apapun nyang teujadi bak geutanyoe dalam dunia nyoe, nyan pasti ata nyan milék Allah. Na goe tabaca ayat kursi sabe nyoe, bék lé dawa-dawa anggô. Bék lé pake-pake, bék na bék nyoe, bék na bék jih. Meunalée ureuëng nyoe, meunalée ureuëng jih, sakét geutanyoe, ka tapeugah ipeukeunong ipo nyoe, ipeukeunong ipo jih. Nyan di ureuëng peukeunong hana keunong droe keurayeuk tuwah. Ka beutôi jih tukang peukeunong. Meunyoe tanyek tikeuet ipeukeunong lé ureuëng keunong, nyan geutanyoe keunong leubeh awai keunong sigohlom ipeukeunong jih. Keunong iman tilée phon. Sihé na lam donya. Meunyoe hana sihé lam donya, ka keuh hana sihé lam Quran. Artinya hana geuceuritakan sihé dalam Al-Quran. Nabi Isa, Nabi Musa nyan geumurusan ngon sihé 100%. Keukuatan Fir'aun adalah sihir. Allah mendatangkan Musa untuk menghancurkan sihirnya Fir'aun. Sihru mubin dalam Al-Quran. Kiban taneuh elak nyan. Ka, lam ayat kursi ka na geupeugah, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfihim." Nyan mandum ka lheueh neupeugah dalam ayat kursi. Bék ayat nyan tapi jeulaih mandum. Soe Allah, meunyoe tanyoe taneuk peugah haba, peugah haba ngon Allah ju. Hana payah peugah haba nyoe, peugah haba jih. Allah Taala hana neuéh-éh, sabab Allah Taala kon makhluk. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah le hana teungeut, siap geujaga peusoalan hamba, kareuna mandum peusoalan nyang na bak hamba peusoalan geujok lé Allah. Pakon geutanyoe gadoh tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih? Hana teujadi apapun dalam dunia nyoe illa biiznillah.